Doblaje en quechua. Así es, hoy presento un nuevo doblaje en quechua. Soy M. Luis for You o M. Luis 4U. Espero que lo disfrutes. Malaya aguantanichu. Qan samanki. Noqapis kunan samani. Hoy mana wañunichu. Hoy hiro yarikunki. Noqa qan yarikuyari. Ya está, ya está. Ujniyuq, iskayniyuq. T'inka, t'inka, quwayku. Luqueashankichischu imatajri. Mana hayachu. Ama asiychischu, ch'iyaychis. Ama asiychischu, ch'iyaychis. Ima karqa kinsa kamachiy? Asirikullanku imataq mana kusa. Paykuna asikuspa wañunku. Ama asikuychischu. Yachawaychis imachus asikunapaj mask'amusanchis Sid, chaymantakuna wañusun. Pitaq chay Sid? Mana yachanichu, uj t'uru uma. Pachi pasawasqaykimanta, unayqa mana hina pujllakurqanichu. Pachi qanta ayllu saqerusqaykimanta, chayqa karqa kusa. Chusta! Mana machachikunkichis.